Les Lofoten en mars, ça pue la morue. Pas la morue qu'on ramasse au fond d'une boîte de nuit à 4h du mat, non. La vraie, moins maquillée et sans bottes à franges, un poil plus odorante. La morue qu'on pêche au détour d'une crique, au pied d'un big wall qui plonge dans la mer de Norvège. Les potes ont pris le package et m'ont suivi pour Striproco, histoire d'assurer mes arrières avec mes clients de la semaine suivante. Des Québécois de Chicoutimi qui se mettent une mission pour venir tâter de la poudre norvégienne. Autant dire que j'ai la pression. Et qu'au prix du road trip, j'ai pas intérêt à foirer mon coup. Je leur ai vendu de l'exotisme aux potos, de l'exotisme au pays du troll. Des couloirs de dingue plongeant au large, une lumière apaisante et irréelle. Des possibilités infinies, du ski dans le minéral, au milieu des parois granitiques rabotées par des glaciers géants. Disparus il y a bien longtemps, qui ont laissé la place propre, raide. Des murs aux lignes parfaites, à faire hurler ton jeu de coinceur. Je leur ai vanté les rorbus, les pilotis, les bateaux de pêche que tu croises avec tes skis sur le dos, les aurores boréales. Et puis du grand ski, du raid, de la boucle, du one-shot et du repotage à n'en plus finir. Et bien sûr de la cake, de la fraîche, du light. De la neige qui te fait croire que tu es la réincarnation de Jones et Glenn Plake à toi tout seul. Mais là, on n'est pas au plat pays, avec la mer du Nord comme dernier terrain vague, et des vagues de dunes pour arrêter les vagues. Non. Ici, on fait dans le brutal. Et les vagues viennent se fracasser là où finissent nos lignes, juste contre le dernier virage. Là où on chausse ou déchausse nos lattes, ça dépend du moment de la journée. Parce que nous, on n'est pas venus pour déboîter de la blonde au nez retroussé, ou acheter du terrain. On est là pour d'autres courbes, moins girondes, moins faciles d'approche, mais souvent bien excitantes. Bon, pour la première partie du trip, ils n'ont pas été déçus. La pente est là, en leur orbu rouge pétant. Les pêcheurs en ciré jaune des yeux, bonnets vissés sur la tête, paluches comme des battoirs, croisent nos lattes affûtées et fartées. Les morues pendent sur les séchoirs. Et si le bleu des Alpes du Sud fait passer le ciel savoyard pour une aquarelle délavée, la lumière du 67 Nord nous plonge dans l'atmosphère d'un des plus beaux endroits de la planète. C'est l'envoûtement total, la tarte dans ta gueule. Mais côté neige, Jones et Plake, on oublie. On est plus dans un style Annie Famos et Guachel. Et là, forcément, ça fait moins rêver. 25 ans qu'il n'y a pas eu si peu de neige dans cette partie de la Norvège. Envie de me flageller à grands coups de Gore-Tex Norola. Mais cet état d'esprit ne va pas durer longtemps. Mais alors, vraiment pas longtemps. Parce qu'ici, même si les conditions te paraissent dégueu et que tu regrettes le front de neige dessaisi, le ski est bon, très bon, succulent. Un goût salé d'embrun version grand large, qui tresse sur tes lèvres. Une neige qui nous surprend, nous enchante, nous guronde. Et les marches d'approche, ski sur le sac au milieu des bouleaux, dans de la mousse si épaisse que tu pourrais faire ton footing en pompe de ski sans te bousiller les rotules, en train de pousser des blanchons tellement gros que tu serais pas surpris de les voir boulotter des élans. Ces entrées en matière nous mettent la banane, nous enchantent et soutenent notre petit groupe dans des moments privilégiés souvent hauts en couleur. Alors on se goinfre, on pote, on glisse, on se marre. On se bat dans les bouleaux, dans les torrents. On remonte les couloirs, on se décolle la rétine à chaque sommet, chaque corniche. On piaille de ne pas pouvoir approcher les pentes cachées derrière. Et à chaque crique, on s'attend à un dracard embusqué, hanté par du viking en casque et en peau. Finalement, ce manque de neige est un cadeau, un prétexte pour aller fouiller, la dénicher dans son antre. Elle nous nargue, mais on la rattrape. Faut dire que devant ça va vite, et que nos collants pipettes laissent une odeur de poudre derrière eux, entraînant la troupe dans leur sillage, toujours plus loin, toujours plus haut, dans l'excitation et l'euphorie bienveillante.
Ici, la neige ne bouge pas, ou si peu. Pas de réveil version CAF à des heures indues. La journée peut s'étirer à souhait. Du coup, on se gêne pas, et on retient la lumière à bout de bras. On se laisse glisser le long des courbes, dans une belle insouciance. Le cœur léger et l'envie de faire la trace parfaite, la boucle qui tue, d'aller skier la pente d'à côté. Ici, le ski est un rêve. Tu te frottes les yeux, mais sans vouloir te réveiller. Ça tombe bien, il reste de la matière pour quelques jours. Et notre Ford, plein à craquer, nous bourlingue de fjord en crique, nous fait fouiller le moindre recoin, nous transporte au pied de lignes prometteuses, un peu comme s'il connaissait nos envies. On lui fait confiance, c'est un local. On lui met des miles dans la tête, mais il en redemande, guronzé comme nous par le paysage, par ce road trip entre potes. Et je serais pas étonné de voir passer Thelma et Louise dans une limousine rose, avec de la moumoute sur le volant et des grosses moufles. Les copains en profitent pour se faire trimballer, griller le peu de rétine qui leur reste, bavasser, ou coincer la bulle, dans une douce odeur de Gore-Tex mouillé, de sueur et d'entrailles de morue, collés sous les semelles à force d'aller faire les cons sous les séchoirs. Le soir, c'est le rituel. Une tuborg dans une main décapsulée à la va-vite contre un quart rouillé, un paquet de chips qui tourne comme un pétard à Woodstock. Les cartes étalées partout dans un joyeux merdier. Tous en train de faire des plans et imaginer la ligne du lendemain, s'enflammer sur un empilement de courbes de niveau, le sourire nigaud, s'imaginant des fourriers du fjord à grands coups de patin de sang. Je suis au pays des trolls, 67 Nord. Et je perds pas une miette du spectacle qui s'écoule devant mes yeux. Des moments que je partage avec ma troupe. Mon disque dur est prêt à saturer. La reco prend forme. Une idée de ce terrain de jeu infini s'imprime dans la case carto de ma petite tête de guidos. Je commence à penser à mes clients de la semaine prochaine. Et si je suis inquiet du manque de neige, c'est parce que je sais pas encore qui va en tomber des caisses en fin de semaine. Et encore plus les jours suivants. Que les paysages vont se transformer, qu'on va se mettre une lampée et que je vais faire hurler de la québécoise à grands coups de spatule. C'est ça les Lofoten. C'est le ski en Bretagne. Chamonix en altitude. Tu te lèves et tu décides d'aller grimper, faire une goulotte ou bouffer de la poudre. Plus qu'ailleurs, c'est wet and see. Et si tu n'aimes pas les couloirs, les pentes d'un côté vont te charmer à coup sûr. Et tes cuisses seront lassées bien avant tes yeux. Et moi, j'ai beau frotter les miens, je ne me réveille toujours pas.